Hola, yo soy Arely. Yo soy Oliver. Y juntos somos Are bonitos. Pues hoy vamos a estar cuidando a este gatito. Ahorita está dormidito, tapadito. Y son las 5. Sí. El ¿Cuál es el color favorito de los gatos? rojo, ¿Por qué? porque ronronean. Tienes razón. Pues nada, solamente queríamos hacerles un video No, es para nuestro canal. Mientras les enseñaré mis fidget toys. Arriba. Porque no es... ¡Ay, Dios! Porque el video no solo se trata del gato. Se trata de mis fidget toys también. Y cómo hacerlos. Pásamelos, Oli. Pásame mis fidget toys. ¡Oliver! Ahora. ¿Por qué? Para arriba, para abajo, lento, para el lado. Así que espérense. Para este fidget toy van a necesitar una bolsa de chetos y adentro le pueden poner o papel o bolsas o lo que quieran. Socia sirve, mira, Socia sirve como pelota. Tiene agua, Oliver. Esta botella, necesitarás una botella, la tienes que llenar por aquí más o menos para que se pueda, Oh, mira, el gato ya se despertó. para que se pueda hacer así. Oye, tú me tienes que llamar socio. Socio, cállate. Socia, Este tipo Pop-It, está bien relajante. ajá, es como una tapita. ¿Dónde está? Este otro tipo Pop-It, Oh, que necesitarán una caja de pastillas, ya que ya no tenga pastillas. para esta necesitarán sopa, lentejas y globos. Sopa o lentejas o arroz, lo que tengan en casa. Y globos. Y para... ¿cuál más tiene? Este es como tipo Poppy también. También es emoji. Mira la marca emoji. Esta es como tipo tapita, la puedes conseguir en los jugos. Este tiene que necesitar un globo y Play-Doh. plastilina. O también sirve con slime. También le pueden poner harina. ¡Eso es cierto! Esa es su pupa. Y también pueden... ¿qué más pueden? Miren este. Necesitan que ya no tenga el... Miren solamente necesitan un globo. Miren chicos. Pony salvaje. Con cuerpo de pony. Mañana Ay. les haremos un... Solamente les haremos como un tipo video porque somos tan... Pues bueno, hasta aquí el video de hoy. Yo soy Arely. Yo soy Yumanji. Y juntos somos... Yumanji Arely. Bueno, suscríbanse y mañana los veo.